Númeru asidente husi fulan Janeiru to'o loron 26 fulan Dezembru tinan 2021, hamutuk 1418. Komandante no Xefe Departamentu Tránzitu Rodoviáriu João Belo dos Reis informa asuntu ne'e ba jornalista sira kinta-feira, loron 30 fulan Dezembru tinan ne'e, iha Edifísiu Nasionál Tránzitu PNTL Caicoli, Dili. Totál asidente hamutuk 1418. Husi 1418 ne'e, rezulta ema kanek kmaan hamutuk 1528 pessoas, kanek todan 311, i depois lakon vida hamutuk 56. Atu publika ba komunidade tomak katak tinan ida-ne'e númeru asidente fatál ne'ebé maka rezulta ema mate, kompara ho tinan lima ba kotuk, menus. João Belo dos Reis mós alerta ba utilizasaun lampu LED ba transporte sira, tanba perigu ba utentes estrada públiku sira seluk. Liuliu haree ba preokupasaun públiku nian kona-ba utilizasaun lampu LED iha kareta sira, kareta privadu ho kareta komérsiu nian sira. Katak lampu LED ida ne'ebé mak sira pasang ne'e perigu tebes ba utentes estrada públiku sira seluk. Ema seluk ne'ebé mak hasoru malu ho kareta sira ne'ebé uza lampu LED, sira labele hetan dalan i bele hamosu asidente grave ba utentes estrada sira públiku sira seluk. Tanba ne'e Polísia Tránzitu halo checkpoint iha territóriu Timor-Leste laran tomak ba kareta sira ne'ebé uza lampu LED iha sira-nia kareta leten ka kareta oin. Durante operasaun, Polísia Tránzitu Rodoviáriu prende kareta estadu rua no motorizada tolu. Transporte sira-ne'e destaka iha resintu PNTL Caicoli, Dili, hodi hein koordenasaun ho KAK, Funsaun Públiku, Patrimóniu Estadu no DNTT. Ekipa Polísia Tránzitu Rodoviáriu preparadu no sei destaka iha fatin hotu hodi kontinua halo operasaun ba sirkulasaun kareta no motorizada estadu ne'ebé sirkula sein autorizasaun husi ierarkia superiór. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.